No nii, tere pensionihuvilised. Mina olen Kätlin, Sotsiaalministeeriumist pensionitarkuse juhina seal iga päev toimetan ja üks sagedasemaid küsimusi, mis minuni selle teise ja kolmanda samba osas jõuab, on see, et mis vahe neil on ja kumba ma siis peaksin valima, kas teist või kolmandat või mõlemat. Ja ma mõtlesin, et me võiksime täna vaadata teise ja kolmanda pensionisambale otsa selliselt, et mis on siis teises ja kolmandas sambas erinevat. Ja kui ma mõtlen iseenda investeerimisteekonnale või üldse sellele, kuidas ma elus otsuseid teen, siis üks põhimõte, millest mina lähtun, on see, et ma teen otsuseid nendes asjades ja selle põhjal, millest ma aru saan. Ja see, mida sina vaatajasid täna võiksid kaasa võtta, on see teadmine, et mis siis selle teise ja kolmanda sambaga on ja et sa saaksid neid otsuseid teha kindlamalt selle teise ja kolmanda samba sees. Aga millest me siis tegelikult üldse räägime, kui me räägime teisest ja kolmandast pensionisambast? Me tegelikult räägime tootest, mis põhineb eelfinantseerimisel. Me räägime sellisest tootest, kuhu ma täna panustan mingi summa raha ja eeldatavalt ma teen seda pika aja jooksul. Ehk et me räägime sellisest pikaajalisest kogumise tööriistast. Teise samba puhul me pigem võib-olla kuuleme sõnaga kogumispension, kohustuslik kogumispension. Kolmanda samba puhul võib-olla pigem kõlab selline mõiste nagu täiendav kogumispension, vabatahtlik kogumispension, et neid nimetatakse ka natukene erinevalt, mitte siis ainult see teine ja kolmas sammas. Kui me vaatame teise samba sisse või peale, et mis on siis tema selline erinevus kolmandast sambast, siis teise samba maksed sõltuvad tulust. Ehk et teise samba sissemaksed on seotud inimese teenitava palgaga ja selles mõttes ei ole nagu lage ees, et kui ma olen kohustusliku kogumispensioniga liitunud, siis minu palgast 2% võetakse ja liigutatakse siis minu valitud fondi või pensioni investeerimiskontole ja seal ei ole sellist maksimumlage ees, et kui suur see summa võib olla, mida siis minu palgalt välja arvatakse, sellist nagu maksimumpalka seal ees ei ole. Teine selline kõige suurem erinevus võib-olla teise ja kolmanda samba vahel on see, et kui mina teen midagi, siis ka riik teeb midagi. Ehk et kui mina panen oma tulust 2%, siis riikliku pensioni osast liigub minu isikliku pensionifondi 4%. Nii et minu tegevus käivitab ka midagi muud. Ehk et tegelikult see annab mulle võimaluse justkui natukene kontrollida siis seda, et kuhu ma oma sotsiaalmaksu osa suunan. Ehk et see 4% läheb siis minu isikliku tuleviku kindlustamiseks ja ma saan ise valida, millises fondis ma siis seda 4% kogun, hoian ja enda tuleviku heaks kasutan. Nüüd, kui me vaatame kolmandasse sambasse, siis kolmanda samba maksed on vabalt valitavad. Ma võin nii seda regulaarsust kui summat muuta, ümber otsustada, üle vaadata täpselt nii tihti, kui ma ise seda tahan. Küll, millest väga palju räägitakse, on see, et saab midagi tagasi. Et see maksusoodustus, mis sellele kolmandale sambale rakendub, on siis seotud selle tuluga, mida inimene teenib. Ja see maksusoodustus sõltub siis inimese teenistavast tulust, mis on siis 15% inimese brutopalgast või maksimaalselt 6000 eurot, olenevalt kumb lagi siis ennem ette tuleb. Aga see on maksusoodustus, mitte see lagi, kui palju ma saan sinna kolmandasse sambasse panustada. Et tegelikult kolmanda samba puhul see makse suurus ongi nagu täiesti vabalt valitav, et seal ei ole selles mõttes mingisugust piirsummat ees.
Teise samba puhul on ta ikkagi väga selgelt fikseeritud minu teenitava tuluga ja brutopalgaga. Nüüd võib-olla asi, millest vähem räägitakse, on see, et mis tavaliselt juhtub siis, kui asjad hapuks lähevad. Et kolmanda samba kogutud osa on abielu ühisvara juhul, kui abielu registreerides on siis vara suhteks valitud varaühisus. Nii et kui ma siis oma sissemakseid teen või selle peale mõtlen, et siis see on ka võib-olla üks asi, mille peale mõelda, et kas ja kuidas me abikaasaga koos investeerime, kuidas me selle investeerimisotsuse oleme teinud ja mis juhtub siis, kui asjad lähevad mitte nii hästi, kui me pulmapäeval sellele võib-olla mõtleme. Ja ka võib-olla abielu ühisvara puhul räägitakse või võetakse fookusesse selline lahutuse moment, aga tegelikult ka abikaasa surma korral on tegelikult abielu ühisvara ju osa pärandist, aga mul on nii hea meel, et Maksu- ja Tolliameti esindaja on kohe pärast mind ja saab selle maksustamise ja pärimise teema veel ekstra fookusesse võtta. Kuidas siis nende sammaste osaliseks saada või kuidas nendega liitumine käib? Jälle, siin on teatud erinevus ja need teatud erinevused sõltuvad sellest, et kas ja kui vana ma olen. Kogumispension ja teine sammas on sõltuvalt inimese vanusest kas talle kohustuslik või vabatahtlik. Ehk et kui ma olen sündinud 83. aastast edasi, siis ma tegelikult olen vaikimisi arvestatud sinna kogumispensioni kohustusliku maksete tegijate hulka. Ja ma küll saan avaldada soovi, et võib-olla ma ei taha selle süsteemi osaline olla, aga vaikimisi oleme selle süsteemi osaliseks loodud. Nüüd kõigile teistele on tegelikult tegemist vabatahtliku tootega, millega on võimalik liituda siis sõltumata vanusest. Ehk et kui ma teenin tulu ja selle tulu pealt on võimalik maksta teise samba sissemakseid, et siis ma võin täiesti vabalt siis selle kogumispensioni teise sambaga liituda. Nüüd teine sammas on võib-olla psühholoogiliselt selline mõnele sobivam toode, sest seal toimub kõik automaatselt. Et kui väga paljud sellised investeerimisraamatud ja investeerimissoovitused on sellised, et osta ja unusta ära, et siis pensioni teine sammas on selline, et liitu ja unusta ära on ju toode. Et maksed lähevad automaatselt. Inimene on teinud avalduse ja valinud endale siis fondi, kuhu ta oma makseid tahab suunata. Ja nüüd võib-olla sellise automaatsuse koha pealt, et mingi sihuke reality check võiks nagu enda peas olla, et ma nagu mingi aja tagant ikkagi nagu tuletan endale meelde, et mul see teine sammas on ja ma vaatan, et kuidas tal läheb. Et kas see otsus, mis ma sellel hetkel, kui ma selle fondi endale valisin, tegin, et kas see on täna ka hea otsus. Võib-olla, et on, siis las olla edasi, võib-olla, et ei ole, et siis tegelikult ma saan nagu natukene korrigeerida. Nüüd, kui me vaatame selle kogumispensioni teise samba peale, siis ma olen sellega seotud natukene tihedamate köitega kui kolmanda sambaga. Ehk et tegelikult, kui ma olen kogumispensioniga liitunud, siis ja mul on võimalik sealt omal soovil ka noorel inimesel tegelikult välja astuda või avaldada soovi, et ma hetkel ei soovi, on ju, et
siis ma tegelikult võtan selle võimaluse endalt järgmiseks 10 aastaks ära. Ehk et see, kas ma saan kogumispensioniga liituda või ei saa, tegelikult sõltub sellest, et kas ja mida ma varem olen teinud. Et kui ma olen ühel hetkel teinud otsuse, et ma kas mõned aastad tagasi oli võimalik raha välja võtta, et võtsin välja, täna mõtlen, et tahaks uuesti liituda, et siis on see 10-aastane piirang, millega ma pean arvestama, et ma ei saa päris nagu igal hetkel sisse-välja käia sellest tootest, et see ei ole selline toode. Aga selle paindlikkuse annab meile 3. sammas, millega liitumine on vabatahtlik. Igaüks, olenemata vanusest, võib 3. sambaga liituda. Ja nii lihtne ongi. 3. samba puhul on 2 võimalust, et kas ma valin sellise pensionikindlustuslepingu või ma esitan valikuavalduse, ehk et kas ma tahan sellist puhast kogumis- ja investeerimislahendust või ma tahan sellist 2 ühes lahendust, et kui minuga midagi juhtub, et siis seal on ka selline kindlustuse moment juures, et ma tegelikult saan valida 3. samba puhul, et mis on siis see toode, mida ma eelistan. Et sellist vabadust ja fondi valikut, et mul on sellest nagu palju rohkem võimalusi igal ajahetkel seda valikut teha, olenemata siis oma vanusest või töötamisest. Nüüd, kui me vaatame, et kuidas see kogumine siis 2. ja 3. sambas käib, siis siin on võib-olla natukene rohkem sarnasusi, et ja on ka neid võimalusi, mida ma saan enda jaoks natuke rohkem sarnasemaks teha. Et 2. samba puhul me ikkagi räägime täiesti automaatsest tootest, et ma ühe korra liitun ja edaspidi ma iga kuu ei pea ise midagi tegema, et tegelikult kogu see minu pool pluss riigi pool, et see kõik toimub nagu inimese jaoks taustal. Et tema näeb siis oma seisu, et kui ta on andnud oma pangale nõusoleku siis oma pensioniandmete näitamiseks, et siis ta näeb neid oma kodupangast. Alati saab vaadata oma pensioniseisu pensionikeskuse lehelt, et ma automaatselt kogun, aga et ma aeg-ajalt saan ikkagi nagu pilku peale visata. Nüüd see kogumine ta sõltub tulust ja selles osas võivad maksed suuruse mõttes olla erinevad, aga protsendi mõttes on see kogumine alati fikseeritud protsendiga. Hetkel on inimese enda panus alati 2%, aga järgmisest aastast on siis võimalik, et see protsent on suurem, et juba sellel aastal saab neid valikuavaldusi esitada enda maksemäära suurendamiseks, kas siis 4% või 6%. Ja kui ma selle otsuse teen, siis ma fikseerin selle maksemäära endale terveks järgnevaks aastaks. Ja siis ma saan uuesti otsustada, et kas ma tahan siis veel suurendada, et siin see aasta valin, et okei, järgmine aasta ma võiksin 4% panna, proovin ja siis ülejärgmine aasta tahan näiteks 6 panna, et siis saan uue avalduse esitada ja siis iga aasta ma saan siis selle makseväära iseenda jaoks fikseerida. Ja see annab võimaluse ka selleks, et kui ma mingil perioodil tean, et ma võib-olla nagu kogumise mõttes tahan seda fookust suunata kuhugi mujale, näiteks kodusissemaksu kogumiseks või on mingid muud elusündmused, mis kuidagi nagu tõukavad, et kas ma üldse saan koguda ja võib-olla sellisest investeerimisest osa võtta, et siis see on see võimalus, et kui ma sellel hetkel, kui mul on võimalus võtta maksimumi, et siis nendel hetkedel, kus ma tahan võib-olla teha natuke teistsugust otsust, saan see 1 või 2 sammu tagasi astuda ja neid makse ikka vähendada.
nii et see on kindlasti üks otsus, mida sellel aastal tasub kaaluda. Ja teise samba puhul on kogumise koha pealt ka üks suur erinevus kolmandast sambast see, et teises sambas läbi selle pensioni investeerimiskonto ma saan neid investeerimisotsuseid teha ise. Ma saan ise otsustada, mida ma ostan, kui palju ma ostan, mis kuupäeval ma ostan ja kui ma tahan müüa, et siis mida ma müün, et ma saan nagu selle rahaga ise toimetada enda investeerimiskontol ja võtta nagu selle investeerimisriski iseenda kanda. Loomulikult on teises sambas võimalik investeerida ka läbi pensionifondi ja pensionifondides võib-olla see peamine on ju risk, et kas madal, keskmine või kõrge riskiga fond ja siis sinna kõrvale kindlasti tasuks vaadata, et milline on selle fondi tootlikkus ja kui suured on selle fondi tasud on ju, et selline kombo nendest asjadest võiks aidata siis kogujad temale kõige sobilikuma lahenduseni. Kolmanda samba puhul on see täiesti vabalt valitav, et kui tihti, kuhu ja noh, ma saan ka nagu selliseid pikemaid pause teha, et millal ma üldse kolmandasse sambasse sissemakseid ei tee. Nüüd võimalus on see kolmas sammas ka iseenda jaoks automaatseks teha, et ma saan näiteks teha püsikorralduse iseenda pensionikontole, et ma tahan siin iga kuu panna 50 eurot või 100 eurot ja kui siis tuleb see Eesti rahva pidupäev, et mis just 5. märtsist hakati neid tulumaksu tagastusi meile üle kandma, et siis ma saan ka sellise suurema summa ühe korraga sinna kolmandasse sambasse maksta, nii et ma saan nagu ise otsustada või ma pean nagu mõnes mõttes nagu ise selle otsuse tegema, et okei, vot nüüd on see hetk on ju, et ühelt poolt mugav ja vaba, teiselt poolt võib-olla psühholoogiliselt natukene raskem, et noh, teengi päriselt selle otsuse, päriselt annangi selle raha ära. Mõnele sobib, mõnele ei sobi. Mis on veel kolmanda samba puhul teisest sambast erinev on see, et ühel ajahetkel kogudes saab koguda mitmesse fondi korraga. Et kui me vaatame, siis teise pensionisamba puhul me neid automaatseid makseid, mis meil lähevad, saame korraga teha ainult ühte fondi. Kolmandas sambas ma saan iga makse suunata erinevasse fondi, kui ma seda tahan. Et selles mõttes on see ka paindlikkus selle makse juures nagu väga suur. Nii et kellele see selline paindlikkus ja ise otsustamine sobib, et siis see kolmas sammas annab selle võimaluse. Kolmas sammas annab ka võimaluse kogumisega samal ajal teha mingisuguse kas regulaarseid või ebaregulaarseid väljamakseid, et kui mul selleks vajadus on. See väljamaksete suurus on inimese enda määrata, et kuidas seda vaja on, et siis tõepoolest ta saab mingit osa sellest sambarahast kasutada. Millist tulumaksu ta selle pealt maksab, sellest räägib Aune lähemalt järgmises esitluses, et ma sellele siin pikemalt ei peatu. Aga mis on võib-olla oluline või võib-olla isegi nagu kõige olulisem on see, et me natuke liiga tihti teeme selle valiku ja siis jääme nagu sinna niimoodi mugavalt loorberitele puhkama ja ootama seda palmisaart ja pudrumägesid. Et tegelikult, kui me räägime pikaajalisest tootest, siis ma arvan, et selle aja jooksul, mis mina olen ise teise sambasse investeerinud, on juba olnud nii palju muutusi, et kui ma ei oleks püüdnud nende muutustega kursis olla ja vaadata, et okei, kuidas see muutus mind mõjutab või mingid uued fondid on tulnud, äkki ma peaksin nagu sinna sisse vaatama, et siis see vahetamise teema on küll selline, mis igaüks, kes ei ole nagu viimase 5 aasta jooksul oma pensionifondi sisse või peale vaadanud, võiks nüüd mõelda, et aga kas 5 aastat tagasi kõik need
head variantid, mis täna olid olemas ja kas ma võtan nagu sellest süsteemist maksimumi, et mõlema puhul sama, et kui ma tahan seda fondi valida, siis ma pean esitama avalduse, ma pean ise sellest teada andma. Ja nii nagu ma juba põgusalt rääkisin, et siis kogumispensioni ehk teise samba puhul ma saan need uued sissemaksed suunata uude fondi, aga ma saan vahetada ka oma olemasolevaid fondiosakuid ja saab seda teha siis 3 korda aastas, et see ajaline selline lõtk on tegelikult üsna pikk, et kui ma selle avalduse esitan, et millal mu fondiosakud ükskord liikuma hakkavad, et sellepärast ka, et kui ma nagu näen turul midagi hästi ahvatlevat ja tahaksin homme selles fondis olla, et siis tegelikult teise samba puhul mul uute sissemaksetega läheb natukene kiiremini, aga fondiosakute ümbertõstmine on natukene selline ajamahukam. Nii et vaata üle ja teises sambas saab, kui ma olen juba heas fondis, võib-olla tahaksin sissemakseid uude fondi suunata, et siis ma saan osaliselt oma olemasolevasse fondi ka jääda, et aktiivselt maksed saavad minna ainult ühte fondi, aga passiivselt taustal võib mul tegelikult neid fonde olla mitmeid. Nüüd kolmanda samba puhul on see vahetamine ja liikumine selle kindlustuslepingu ja pensionifondi vahel ka üsna sujuv, et on võimalik nii fondist kindlustuslepingusse kui kindlustuslepingust fondi liikuda, on võimalik ühel ajal teha makseid nii ühte kui teise, et selles mõttes on seda paindlikkust siin nagu rohkem. Ja samamoodi, et osaliselt või täies mahus saab oma sissemakseid suunata, saab olemasolevaid fonde nii-öelda taustal alles jätta, nii et siin on see paindlikkuse osa võib-olla kogumise mõttes ja vahetamise mõttes, et ma saangi võib-olla proovida rohkemaid või otsida turult seda iseendale sobivamat. Ja kui kõik on läinud väga hästi ja me oleme jõudnud sellesse toredasse hetke, et meil on põhjust seda raha pensionina välja võtta, siis kui me vaatame tegelikult teist ja kolmandat sammast, et siis kuni selle hetkeni, mil mul on nagu pensionini, ütleme see 5 aastat ennem vanaduspensioniga, et siis sealt edasi tegelikult on nendes sammastes nagu see väljamakse pool sama. Teise samba puhul on üks oluline aspekt ikkagi see, et ma ei saa teisest sambast niimoodi välja tulla, et ma saaksin sellega kohe uuesti liituda. Et kui mul on pensionini rohkem kui 5 aastat, siis ma küll saan sealt selle raha välja võtta, aga siis selle teise pensionisamba rong sõidab nagu minu eest kaugele ära, et seda paindlikkust seal ei ole. Kui me räägime kolmandast sambast, siis kolmanda samba puhul tegelikult ei ole piiranguid, et kui palju või kui tihti ma saan sealt raha välja võtta, et see erinevus sõltub nii sellest, just maksustamise mõttes erinevus, et nii sellest, millal ma selle fondiga liitusin, kui ka sellest, et kui palju aega mul on veel selle vanaduspensioni eani. Et selline ajaline lõtk on seal. Aga kui me oleme jõudnud sellesse hetke, et kuni 5 aastat enne vanaduspensioni iga, et siis mõlemast pensionisambast on võimalik nii eluaegse pensioni kui tähtajalise pensioni peale minna. Et ma tegelikult saan valida siis sellise nagu kindlustuslepingu poole vaadates, kui ma tean, et minu suguvõsas kõik panevad 100-ni välja ja mina ka kindlasti ja et ma tahaksin, et tegelikult mul oleks kuni minu surmani garanteeritud siis
mingisugused maksed kas siis teisest või kolmandast sambast või teisest ja kolmandast sambast, et siis ma saan valida selle eluaegse pensioni. Ma saan valida ka tähtajalise pensioni ehk et oodatava eluea peale jagada ära siis enda fondi osakud ja valida siis, et kas ma tahan saada üks kord kuus või üks kord kvartalis või mingi teise sagedusega ja saan siis sealt neid makseid regulaarselt nii kaua, kuni siis need fondi osakud otsa saavad. Ja see annab võib-olla võimaluse, kui mul on nii teine kui kolmas sammas, nii ühele kui teisele poole vaadata, et kuidas ma saan neid kombineerida, kuidas ma saan võtta, et kas ühest eluaegne, teisest tähtajaline, ühest ühekordsed väljamaksed, teisest midagi muud. Et see võib-olla mõlema samba olemasolu annab mulle võimaluse ka väljamaksete faasis paindlikult ja just iseendale kõige sobivamalt leida see lahendus, et kuidas siis võiduka lõpuni minna. Kindlasti on teisest ja kolmandast sambast väga palju olulist, mida veel rääkida ja võib-olla selliseid individuaalseid otsuseid, mida inimesed saavad teha. Ja sellepärast ma kutsun üles kõiki neid, kel nüüd tekkis aga et mida siis mina pean tegema. Et kõikidest teistest räägiti küll täna, aga et minust ju ei räägitud, et siis ole hea, pane oma kiri teele pensioniplaan@sm.ee ja tule pensioninõustamisele, et teeme need pensioniasjad siis ühe korra endale selgeks. Aitäh sulle, Kätlin, valgustamaks seda hästi olulist teemat. Teine ja kolmas sammas. Meie päev, see on ajalooline päev täna tegelikult, on ju? Jaa, see on selles mõttes ajalooline päev, et me esimest korda tunneme, et me peame nagu riigina astuma sammu inimeste poole ja ütlema, et teeme nagu kõik koos neid tarku otsuseid ja need targad otsuseid saavad ikkagi tehtud siis, kui me teeme neid teadlikult. Et sellise teadlikkuse tõstmise mõttes meil on väga hea meel, et täna on väga paljud rahatarkuse ja pensionitarkuse eestkõnelejad meiega siia ühte ruumi tulnud ja meiega seda teadmist jagavad. Väga super. Aitäh sulle, Kätlin.